Aijja só, onorár muúntu házar házar gura gura masum baiccá ókkol e zalem ókkolor biruddé zasé ki andolon gorér kempor modé laçí cúça niliyóre. Ó báiyain, ó juan ókkol. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Amar báiyain ókkol, gar tobiyot bor bála no. Kessú kessú jinis dekíle mottor zasé gaa lou cíncine uçé de hísabe. Dui ehór mata za amar báiyain ókkol. Eçé bibinno loti hoggúa bidiyór zasé kempor modé ziín niki mare dórer. Iínor hoggúa bidiyo sailam, héçe bútore foóila fásti ze uggúa bidiyo uiththé, duizonoré mariyóre zasé ek kinare ozai aijjé dé duizon. Hozon diyós manúic, hozon diyós hoó. Yárfore zasé uite beçi telak der. Toi híba uggúa dekílam, ehón ar uggúa dekílam. Foóila uwá deikkí dé héçe yó zasé. Maincé zehón mara dára gorér, fisóttu ekzone hoódde hoódde, "Ói ar no maris," hoódde, "No maris, no maris." Yar baade, yar hottún age uggúa dekílam, ibár more zehón uite zasé añçú marer, cúndor zut goríyore zehón taré miras der, Ruáingar miras. Toi miras dibar cómot zasé, fisóttu ekzone hoódde hoódde, "No maris, óiye," hoódde, "No maris, no maris." Accá, mor báiyain, añí freedom fighter ot asé dé báiyain, onoráttu yián sual gorí diya. No maris, no maris hoódde manúic honnín? Ar ekkána gorí onoráttu zana zudi tákile ekkána hoói aiccó na, mor báiyain ókkol. Yar age zasé cót cót zasé kempor modé dinot duújja lak lak kempor modé Ruáingar manúic ókkolor muúntu, pablik ókkolor muúntu, búta dóñl óiyore zasé zorai dedde. Añárar zasé Arkánor zobinor mujahid bái, zibá cóhid gorí felaiyé añárar zasé commander in chief jonab Hácim Kuilla sáb. Allah zasé jonnotor Firdusor modé zaga nosib formok. E manúiccúa mootor baade morar modé duibar tinbar goríyore zorar. Óine? Héttor modé zasé kemp thíyaiyé zasé saáriye de. Honíkka no hoóde na bóle, "Óiye, óiye, ar no maris, ar no haçis." Mori giyé de óttor modé kiyólla haçor. Hé hotágan kiyé hoói no fare mor bazi ól. Dusára paáñçor modé héndilla lettinor gañrar modé hemar bari mariyóre, aturor bari mariyóre, nola sai saiyóre baijje baijje mari féler de. Yar baade hosora nalar modé zasé ki na hoó, sirim masor holla, báca fan báca bad de. Sairó dhákottú manúic, honíkka no hoóde na bóle, "Óiye, ar no maris," e hotá ande no hoó. Aijja ar usur zasé, sontoras guruf iínoré zasé, pablike baijjarar. Fisóttu ammottú hon doiyus uggúa, hon nomurotor fua uggúa, hon beimanor fua uggúa. Íte zasé ki hoiyé, "Óde ar no maris, ar no maris." Iín bazi ókkol gaa lou cíncine uçé de hoillar bazi ókkola. Faille zasé ar kilip fán zasé, onorá Bangladec, ei guruf ibár modé zasé Bangladecor báiyain de naiya. Ba ze gurufór modé Bangladecor báiyain asé, guruf ibár modé añár kilip fán foóñsai diba, onoráre yián añár torfóttu aros. Ó báiyain, ekkán ham zasé, añí tuáñráre hár októr modé silút goijjí. Cúde aijja no, 2017 lóti kessú kessú ham zasé kempór modé onorá gorí aiccó de, iínor modé añí hár októr modé silút goijjílam onoráre. Ehóno silút gorír. Onorár búl onorá buzí faijjó, ba onorár bifot onorá siní faijjó. Ehón akéritottu aiyóre zehón onorár fáisala onorá zehón loór, e thaim yiánor modé tuáñra zasé adámuliyóre mariyóre zasé ki ziyata rakódde yián bicí búl gorór mor báiyain ókkol. Itará RSO ye cúndor goríyóre itará ziyata rakódde óile RSO ye loi zaiyóre hospital loi zaiyóre 8-10 házar tiya dabai gorí otóba 20 házar tiya dabai gorí itará ziyata goríbo. Zeén zasé fainná hábor mari baade zasé lesor modé goru gútiye fán, héndilla goríyóre ziyata goríbo. Híte cúndor goríyóre hone maijjé hone no mare buli hoi hoiyóre zasé ki. Amottu dhái ókkol loi loiyóre zasé ki, kemp inor modé zasé ki, onoráre zulum, ottisari, óde óde hámla goríbolla kucíc goríbo. Hé hísabe añí Bangladecór modé asó de añár nojuwan ókkol, uluma hózarat ól, añár estudent hózarat ól, añár zasé ki mastor hózarat ól, añár maa bóinain ókkol, añár sistar ókkol, aññí onoráre ahóban zanair. Cúde morotfuain no nilibá, cúde morotfuain no nilibá. Maiyafuain foijjonto fore fore nili aibá. Aññí uggúa bidiyór modé dekkí añár maa ókkole zasé, añár bóinain ókkole laçí cúça loiyóre nilé. Aijja só, onorár muúntu házar házar gura gura masum baiccá ókkol e zalem ókkolor biruddé zasé ki andolon gorér kempor modé laçí cúça niliyóre. Ó báiyain, ó juwan ókkol, gura fuaindór híin óile saiyóre onorá ibrit hásil goríba. Onorá zaré dóriba, híta híte zeén duniyair modé ar no táfan, ek kultuloti fisái félaiba de héçe. Héçe fulic aiyók goi, APBn aiyók goi, mone hoilé, ar usur zodi ze honó zimmadar zodi kemot goille de óile, onorá hítare bek zaito no diba. Ó mor báiyain ókkol, bana endilla goríyore 10 kuruwar zodi onorá zodi manúic zodi mariyore dahái faijjén goilé duniyabir muúntu, onorá kamiyabi. Onorá kamiyabi. Fottí kempor modé onorá guainda do. ARSO re hone saport gorédde, ARSO re zasé, ARSO dalalgiri hone gorédde, hone keén keén gorédde, hone guaindagiri gorédde. Gór híin keliyar gorí zali dibolla hé góror modé zedún femili asé, só foijjonto, gura fuain foijjonto onorá zasé ki fici félaiba ekkuare. ARSO ze gorér, zar fuain ARSO r modé asé, hítar góror femilire sairó thakottú gergol diyóre, petrol tel dhali diyóre zasé tuáñra mari félo. Héçe zodi fulic aiccé, héçe zodi APBn fulic aiccé goilé, hítar age hítar holla loiba, hé sudanir fuar age holla loiba tuáñra. Eé? Hítar holla age loiba. Yar bade útar holla loiba de. Onoráre ehón yián buzáito saidde ki, honó hálotor modé tuáñra ki foran no rakíba. Fulice lac loi no fafán. Ba zasé ki na hoó, honíkka lac tuwai no fafán, héndilla zagar modé taré finic gorí félaiba. Ó bodda ókkol, tuáñrar foót asé dóri, tuáñra adá adi mariyóre zasé eri no diyó. Adá adi maron mani, fainna hábore zasé ki, goor diyóre zasé, ziyañta raikké fán óibo. Hétolla hoóidde mor bazi ókkol. Ar onorá ze zalem ókkol dóriba, dórar fúañr modé zodi honíkka zodi ói yar no maris hoó de óin goilé, hé bolotor fúañre, hé doiyusor fúañre, hítare age holla loi félaiba. Hé cutkar fúañre age holla loiba. No maris héen hoó de hítar holla age loiba. Híte óilde boro feriwani utarar dalal híte. Onorá 30cán, 35cán, 36cán ziín kemp asé, fottí ekkán kempor modé onorá zasé ki, fottí ekkán kempor báiyain ókkol, maa ókkol, bóinain ókkol, mastor ókkol, yut ókkol, onorá mocora gorí ze no nilibó hítare yó baijjore añzai félo. ARSO r biruddé ze zasé ki, ARSO re tuaibólla, ARSO re maribólla, ze niki góttu no nilibó, hítar age zasé añçú nola ekkuare séñsi félaiba, hítar bonco udda séñsi félaiba añçúrot, ze ARSO re no tuaito no za, duñraito no za, hítar age zasé ki añçúrot séñsai félaiba. Onorá fottí ekkán kempottú raitta foijjonto zasé ki, raitta ar honó diuti nái, honó fara nái eçé. Eçé ki balor hókumot, bal decór bal hókumot. Yián ki balor dec? Soiyar dec yiánor modé ain asé néki? Hé ain híinoré añára muti di, balor decór ainoré muti di añára. Añárar loi hítara loi ki? Añára tarár bafor dinna hamani háidde noó to. Eé? Hítara añárar gulam ókkol. Añárattú golla hítarar hotá mozin sola foré, hítara ain mozin sola foré, hítara ki? Bal ókkol. Duniyabir sontoras ókkol híyan. Dec híyan óilde duniyar sontorasi dec. Eé, híyan har bal gone de. Hétolla mor báiyain ókkol, onorá fottí kempottú manúic ókkol dol óiba, ekkánor dol ói baade fottí kemp kemp zasé, onorá zasé ki tuaiba, hontú aiyér, hontú no aiyér, dóriyoré dóri motto zora di félaiba, eçé honó hotá nái. Maiyafuaindóre lagai diba, maiya adá forainna gorí baade zoraibólla maiyafuaindóre lagai diba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Noóile onorár honó háin nái. Endilla nogoillé onorár honó háin nái. Ar uggúa bolota, Eçé kemor modé zaiyóre mazí ókkolore hoóra. APBn fulice manúic dóitta aiccé, engole raittar dóitta aiccé, engole tuáñra uzon nodiyó, tuáñra no noniyó, baade tuáñra zasé ki andolon nogoijjó, endilla hoóde hotá hoóra. Hé bolotor fua íba honnúa ekkán onorár zasé ki kemp thíyaiyé foriso goró. Hítare ze honó kucíce zasé age tar hollowá loibolla kucíc goró sut maranir fuare. Hé kuñttar fua ítare age holla loibolla kucíc goró. Aññí boktobbo céc gorír, mor báiyain ókkol. Ekkána hotá roón hoó giyé, onoráttu maazorot. Biyarimma fotór modé zasé ki, matító nohór bola zoriya, matir de ocántir zoriya, ohomanor zoriya. Eddákottu kúciye zasé ki, buk fári zargói. Ar mozlum ókkole zasé nizor duk nize siní faijjé, nizor búl nize siní faijjé, kemor modé asé de noujuwan ókkole. Zettór modé zasé ki 2017 lóti ore hoóilam, hé báiyain de zasé akérotottú aiyóre dui ek bosór age zasé ki nahó bicí búl fotór modé soillé, aijja zasé búlor fol zasé tará far hísabe añár báiyain híine zasé siní faijjé. Aññí yíanor modé añár báiyaindóre zasé ki fura kemp thíyare Bangladecót asé de mozlum ókkolore añár torfóttu zasé abáro zasé ki salute. Assalamu alaikum.